Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. Terima nikahnya dan kawinnya Sinta Yuliani binti Sulyono dengan mas kawinnya uang sebesar Rp50.707 tunai. You're my every reason. You're all that I believe in. With all my heart, I mean every word. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Ooh, you look so beautiful in white. Na, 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 na. So beautiful in white tonight. And if a daughter is what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I. Ayo bapak-bapak dan saudara-saudara yang undangan berdiri, kita segera ke tempat yang warahmatullahi wabarakatuh. Parmatur datang para sepuh miwah derek kula sedaya ingkang hadir wonten dalemipun anak kula Suryono menika ingkang sepuh. Kula suwun sawak pandungane kang wilujeng ingkang anen durunga pangestu kawujudan dhateng Suryono namung sak perlu badhe ngidataken putra lawan putri lan negakaken pekeninggal sedaya sageta kasembadan tentrem ayem guyub rukun sabar narima murah rejeki rumatan ingkang boten kerawatan remila leluhur sedaya bocah-bocah darep sejareng-jareng namung sak perlu Suryono nyuwun berkah rahayu wilujeng anggenipun badhe ngijabaken putra
Wajur kali datang sekol suci wancari sumedya nyauci ngabukti bar datang Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sakarwo saputra tekabat kawan Abu Bakar Umar Utsman Ali radhiyallahu anhu ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi rasulillahi ajmain. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana inna sami'na munadiyan bil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana ighfir lana dzunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wa sallallahu alaihi wasallam ajmain. Subhanaka rabbil izzati yasifun wa salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin sekalian, setelah itu nanti pulang dalam permintaan saya berajak saudara Bapak Soyono untuk hadir kembali kebun niat Pak Soyono. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin sekalian, ini dipersilakan nyari tempat yang masih ada. Penuhi kursi itu bisa dipenuhi. Mana senang tempat untuk duduk dipersilakan merdeka. Ya, terima kasih. Kami ucapkan sekali lagi selamat malam dan selamat datang kepada calon besan dari Lubuk Linggau, calon besan Pak Soyono dari Lubuk Linggau. Para kerabat kerja imam dan perangkatnya belum waktu sambil menunggu saat menurut sesepuh yang kami ikuti. Bagian depan masih ada kursi yang kosong, ini masih kemudian nenek Tino ini ya tempatnya. Bawa kursi sendiri, bisa duduk di situ ya. Kalau bisa di kursi plastik, terima kasih. Kalau tidak, nanti biar diambilkan kursi yang Assalamualaikum ya akhi ya ukhti. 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 Salam salam hai saudaraku, semoga Allah merahmatimu. Salam salam wahai semua, semoga hidup jadi baik.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه رسول الله أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. Keluarga besar Sohibul Hajat yang saya hormati, Bapak Kepala Desa Pitarmuka beserta jajarannya yang saya hormati, Bapak-bapak yang kami hormati, sebelumnya terima kasih atas kepercayaan yang diberikan kepada saya selaku pembawa acara pada malam hari ini, yaitu dalam rangka peresmian akad nikah antara putri Bapak Suryono yang bernama Sinta Yuliani SPD dengan seorang pria yang datangnya dari Lubuk Linggau yang bernama Insan Fernando SH bin Bapak F. Rizul. Mudah-mudahan acara yang kita laksanakan pada hari ini senantiasa diberikan hidayah dan diberikan perlindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk itu, mari kita sama-sama buka acara ini dengan sama-sama membaca lafal basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, acara pada malam hari kita buka. Penyerahan calon pengantin pria. Dalam hal ini kami mohon kesediaannya, yaitu yang mewakili salah satu rombongan dari calon pengantin pria yang insya Allah akan disampaikan oleh Bapak Muhammad Zainuri. Bapak Muhammad Zainuri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang kami hormati Bapak Kepala Desa Blitar Muka beserta perangkatnya, yang kami hormati tokoh agama, tokoh masyarakat, kaum cerdik pandai, Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, terlebih khusus pada Bapak P3N Desa Muka yang nantinya akan memimpin ataupun melaksanakan acara sakral ini yang sangat kami hormati. Kami datang bersama-sama pada malam hari menepati janji kami yang telah kita laksanakan atau telah kita susun beberapa waktu yang lalu, bahwasanya pada hari ini, tanggal ini, jam ini akan kita laksanakan akad nikah dari putra dan putri kita. Alhamdulillah, kami tadi berangkat dari kota Lubuk Linggau lebih kurang jam 5 kurang 15 menit. Kami mengejar waktu, takut nanti terlambat datang ke sini, ada hal-hal yang tidak kita inginkan di jalan. Alhamdulillah, berkat doa kita bersama, nanti hampir maghrib kami sampai di tempat ini. Alhamdulillah. Bila mana dalam kedatangan kami beserta rombongan, tindak tanduk tingkah laku kami tidak sesuai dengan adat istiadat di sini, maklumlah kata pepatah, lain lubuk, lain ikan, lain padang, lain belalang. Oleh sebab itu, sekali lagi dalam kesempatan yang sangat baik ini, apabila ada satu kejanggalan yang kurang sesuai dengan adat istiadat di sini,
sekali lagi kami mohon maaf. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, sebagaimana tadi telah disampaikan oleh pembawa acara, bahwasanya rangkaian acara kita pada malam hari ini yakni pelaksanaan akad nikah. Pelaksanaan akad nikah dari dua hamba Allah, yang satu dilahirkan di Blitar Muka ini, sedangkan yang lainnya dilahirkan di kota Lubuk Linggau, Sumatera Selatan. Kepada keluarga besar Bapak Sulyono, atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Atas kekurangan kami mohon maaf. Pada Allah Subhanahu wa Ta'ala kami mohon ampun. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta perangkat-perangkatnya, yang kami hormati para sesepuh, para bini sepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, serta saudara-saudara sekalian. Akan selamat datang, kami persilahkan menempati tempat yang telah kami sediakan. Dan kemudian mohon maaf apabila dalam menyambut, menempatkan serta memberikan sesuatu